Halo, selamat datang lagi di Tim Tam Official. Jadi sekarang part 2-nya di kuburan Cina. Sekarang kita mau yang lebih madap lagi, yang lebih ekstrim lagi ya. Kita menyelusuri kuburannya. Kemarin kan cuma diam doang. Sekarang kita keliling-kelilingnya gitu. Saya ditemani sama ada papa saya juga di sana ya. Di sana guys. Di sana lah pokoknya mah. Ada ditemani papa saya, takutnya ada apa-apa kan bisa ada yang handle. Terus ada Rehan juga di sini sebagai kameramen. Han, tunjukkan Oi. eksistensi. Halo. Ya udahlah, biar nggak terlalu lama. Langsung aja saksikan terus ya, men. Yo. Ya itu jadi sekarang udah di jalan. Rehan lagi ngedorong motor. Halo guys. Ada My Padar. Tuh poek ya. Ini teh apa nih? Ini romantis men. Jadi begitulah. Tuh. Ya nanti kita lanjut lagi. Jokes. Lihat. Pas ya. Pas tuh, lihat tim kami. Tapi nggak caang men, nggak kelihatan. Lagi jalan-jalan men. Jadi udah ini ya. Apa sih udah ada, tapi kalau di kamera nggak akan kelihatan. Cuma orang-orang tertentu yang bisa lihat. Sirian. Yuk, jangan lagi men. Ya, jadi kita udah berdua men. Guys, Kita mau keliling-keliling makamnya ya. Kemana jangan? oke. Cuma berdua guys. Kita berdua. Sien nginjak orang mah. Oh ini mah bukan merenya. Tadi ditinggalin sama ayah saya, ditinggalin. Kita bakal nepatin janji guys. Nepatin janji. Kesini. Lihatin sih. Tuh ini makamnya. Tuh ini benar-benar makam ya. Benar-benar Bisa disangka kuburan. kita bohong guys. Iya. Bisa disangkanya di hutan. Di hutan. Hutan korong. Di hutan. Hutan korong. Tuh, nih lihat. Kelihatan nggak? Tuh. Benar-benar kuburan Cina. Ketang mana? Iya, ke dia, ulah ke dia tuh. Nah, Warga. tuh. Iya. Tim penerangan. Punten. Nyeri ngalangkung. Wah, sini mah perbodan meren. Wih. Gila men, kaget gua aja. Ternyata kodok. Wes cuy, ini. Hah? Dia wes. Cicing 5 menit, 10 menit tuh. Udah tuh challenge. Ya, challenge lagi. Ya guys, kameranya ini. Hah? Di dia kamera. Nanti di dia. Kita duduk di sini. Nah,
Ini samping aku kuburan deh. Tuh, ini kuburan. Kita diam di sini. Maaf ya ngerokok karena kita dingin, karena tidak ada kehangatan. Dingin, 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 dingin. dingin. Mandiin Sama sepatu angin. Nah sepatu angin. sepatu. Baca. Karena Kita kita bakal challenge lagi guys. Nempatin janji. Ya, Ya, guys. kita sekarang Kita bakal- berdua bukan bertiga guys. berdua, benar-benar berdua nih. Kalau ada orang lagi pasti kedengaran suaranya ya. Kresak kresuk kresak kresuk kresak kresuk kayak kuda Kudanya doblai. lagu chill ya. Jangan ini aja. Cukup tahu. Cukup tahu. Tak usah dibicarakan karena bahayus. Sangat berbahaya. Like guys, Subrek. Nanti lihat janji guys, kita mah ditepati guys. kita mah orangnya Menepati. Kita mah orangnya ya gitulah. Tara apa sih, bukan ngomong doang gitu. Ini benar-benar ekstrim ini mah ya. Soalnya ini teh Bila perlu mau coba gimana biar tahu gimana seremnya. Dan ini teh bukan di bawah, ini teh di atas. jalan kita guys. Tuh ada siapa? Ada siapa? Babe-nya ada siapa? Astaga. Sebelum dingin ya, karena ini teh ya gitulah, sampah tuh dibuangnya di sini ya. Sampah orang Ya mantan juga bisa dibuang ke sini. buang saja. Di sini tempatnya memang disatuin sama itu gitu. Banyak yang lewat juga. Itu udah jam berapa? Lihat jamnya bisa nyala. Aduh, Lu sih. nah 11.41 guys. 11.41. Jauhan, 47. jauhan. Nah, Nah, kelihatan nggak? hampir jam 12 guys. Hampir. Hampir guys. Buat yang tahu aja itu mah. Kalau sering nonton itu pasti bakal tahu. Tahu. Ada di sini. Ada. Ih, serem. Selina. Kamu duaan dia dulu. Nanti kita next video kita ke kampung aja yang horor-horornya ya. Yang Yang lebih lebih lihat aja deh. yang lebih Mantap, pokoknya mah. kita nunggu apa sih, mengumpulkan dulu nyali. Ini dulu. Mengumpulkan nyali dulu. Bung.
Nah, coba lo. Gak boleh diomongin, nanti diomongin ya. Sekarang mah ya begitulah, kita tahan-tahan dulu. demi kalian guys. Yang nunggu challenge, sabar. Kita mau bikin prank dulu. Mau tahu prank siapa? Lihat aja nanti ya. Kita kayaknya Jadi serius. asli. Nanti aku kasih tahu ya di bawah ada apa. Kalau sama kamera percuma, nggak akan kelihatan, ini gelap. Percaya mau nggak juga terserah Itu kalian. mah kepercayaan masing-masing, ini mah penglihatan kita aja. Gibra, Ini caang, nu kursi. itu nu sampah. Belakang yang terang pokoknya. Itu Ayo kayaknya gitu. Coba dengan mau gramannya mah dasarnya mana tuh bisa nempuh. dapat guys. Ya begitulah kehidupan. Ini terpaksa sih sebenarnya mah takut, tapi gimana ya, daripada nggak ada konten mending setelah nekat aja ya. Kita juga sebenarnya tidak berani kesini karena kita Berdua terpaksa, apalagi berdua men. Karena tadi ya ngajak pada nggak mau. Gila. Jadi yang bisa-bisa yang ada aja lah, nggak usah maksa yang nggak mau. Yang jatuh men. Saya merasakan kehangatan di sini. Selina. Kamu tidak merasa dingin kah? Tidak kan? Iya. Oh. Maaf, kami di sini tidak mengganggu. Kami hanya ingin ngetes saja. Ya. Dari nanti dah. Oke men, jadi tadi kita lari-lari karena takut. Karena tadi teh ada yang nongkrong ganteng. Ada yang duduk-duduk manja, ngopi ya. Ada yang ngopi malam-malam di atas batu nisan. Jadi ya segitu aja. Videonya segitu aja. Karena kita takut mau pulang udah malam. Tuh di mati isinya. Terus tadi ada yang jatuh ya. Ada yang jatuh. Ranting. Pok. Ada Papski. Dia segitu aja lah. Udah nggak kuat. Ya tunggu aja. Prank. Celeng horor lagi. Nanti mikir dulu mau bikin konten apa ya. Pokoknya stay tune aja. Temuin Bye. kita guys. Bye. Bye.